Chaleira. Kettle. Dinamarca. Denmark. Obstinado. Obstinate. Ternamente. Dearly. Minério. Or. Berçário. Nursery. Estante. Shelf. Sorrir. Grin. Presunto. Ham. Páscoa. Easter. Momentâneo. Momentary. Madrid. Madrid. Brilho. Brightness. Grito. Scream. Negação. Denial. Calamidade. Calamity. Salto. Heel. Veredito. Verdict. Cereja. Cherry. Admiravelmente. Admirably. Grau. Grade. Geografia. Geography. Incerteza. Uncertainty. Adulto. Adult. Alado. Winged. Subida. Ascent. Monte. Mound. Pedra. Flint. Papai. Dad. Doar. Bestow. Enérgico. Energetic.
Síria. Syria. Botão. Button. Empréstimo. Loan. Cúpula. Dome. Dedicar. Devote. Reitor. Rector. Espinho. Thorn. Espuma. Foam. Pulso. Pulse. Sonolento. Sleepy. Amanhã. Tomorrow. Suor. Sweat. Zona. Zone. Pudim. Pudding. Dinastia. Dynasty. Hostilidade. Hostility. Expressamente. Expressly. Humildemente. Humbly. Sereno. Serene. Ferramenta. Tool. Veículo. Vehicle. Intimidade. Intimacy. Colar. Paste. Berço. Cradle. Promover. Promote. Parafuso. Screw. Cascalho. Gravel. Adoção. Adoption. Comum. Commonplace. Sustentar. Sustain. Bruto. Crude.